Gikundi kimwe kia atumiria kuuma Tharaka ni kiijite amwe na kwonania gikeno kiao ni maromba gucokwa. Baugite nyuma ya kurombera mwaka muthiru, mantu jamaingi ni jethiritwe jakibakarikira, na kiria barombere ni kiingikite, kirio maguri ja maketha gwitia na kuguna arimi amwe na ntere ukwona minista wa mbere kuuma Kenya irono ciathi. Paul Kabithi nacio nkuruki. Banga mibango ya kurundicira, ya gucokeria Mwathani Ngai wetu nkatho. No mwe gwa athinjiri ba Murungu kuuma ntere cia Tharaka. Ara athinjiri aba bakirira bakuthungurumanite muthenya gwe nthi. Ibatheretie nyuma ya kwithirania athinjiri bara bangi mwanka mukuruku ni kingo barombera mugongo uyu. Indi maromba amwe maumbite guciara matunda mega mono ntere cia Tharaka. Karibu mwaka umwe itwaria kairi tukiaragia mantu ma nthiguru ya Tharaka, buria yithiritwe yina thina kuuma riria tukurite tukionaga atongoria betu bathurwa bagetia, bakendama, bakagwa. Nuntu tukwanda mbeu irio Murungu aruthire kiama kinene mono, into bietu biria twandaa mindani yetu, ta nthoroko, ndengu, munya, mwere, into biu bionthe bietirie, biria biumaa ciringi 20 ta nthoroko, yauma ciringi 130. Mwere gwaumaa ciringi 20, gwauma ciringi 120. Na ndengu kinya cio cietirie mono, ciakinya kinya 150. Kwogu mantu mau monthe maruthikire nyuma ya kwanda mbeu. Wana kinya gutwa atongeria kuuma Gatharaka bakaruta ngugi ndeni ya Kenya yonthe. Amwe na kuuria atongoria gutigiri bakurutira mugongo ngugi, ibabauritie kuririkana ni inya ya Ngai yumbite gukinyithia mugongo uyu agu umbite gukinya. Ari na trend ya kwendama, gwatuika endi tugwitia na baritie nontu bwa maromba. Inkuuga bonthe baria baretirie batikathugani kingi, i maromba mara twarombire na tukabaiga na maromba amu, na turirigira tukathi na mbere na kubarombera mwanka ngugi iria bakuruta barute ngugi mbega iria ikareta ukumio kiri Mwene Inya Murungu. Mwito wetu ta ma pastor ma Tharaka na atongoria ba Tharaka, twimwira narutire Kenya ngugi yonthe, atakuugi Tharaka. Of course, Tharaka i gwake, indi atitaritwe aserve Tharaka. Ataritwe aserve Kenyans bonthe. Na uu mwito wetu, itukumuuria narutire Akenya ngugi bonthe, atakupakwa, nontu ni mwana wa Kenya, ona wethira aciariritwe Tharaka, i mwana wa Kenya indi uu. Tukuuga antu bonthe baba bathurirwe baturirikane, batutethie. Kuntu kuria kunthe ukwenda utethio, barungamane na ati, na ingwitigia barungamana na ati, Ngai nwe akabatethia, akabekira inya. Gutiri bantu bakaumba kwigua bakinyirika. Nkuruki athinjiri aba ibatheretie no abathungurumanire ringi ni kingo bomba gucokeria Murungu nkatho. Na twacokia nkatho mantu manene nkuruki ya mamu Tharaka ikwona, ikoona. Nontu tukuririkana kuri antu bamwe Yesu oririe 10, berwa ibari na mutigiri. No umwe acokirie nkatho wenka na Yesu amurecommend nontu bwogu. Kuu turi Tharaka community, gutiri giita kuuma Tharaka yaombirwe twarikana turi Tharaka tugicokagiria Ngai nkatho. Na turiugi Ngai ukwaria mantu ma kibuki twarekanire namo, indi Yesu akwatha Tharaka yetu. Nkiripotera Weru TV kuuma ntere cia Tharaka, Peter wa Paul gwa Kabithe.